Vise-Ministru Interiór António Armindo fó pose ba Komisáriu Henrique da Costa sai Komandante Jerál, no Prezidente Repúblika José Ramos Horta fó pose ba Pedro Belo sai segundu Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste ba mandatu tinan 3. Serimónia tomada de pose ne'e rasik realiza iha Kuartél Unidade Espesiál Polísia iha Bairru Pité, Dili, iha ámbitu selebrasaun aniversáriu ezisténsia PNTL ba dala 23, iha segunda-feira, loron 27 fulan Marsu, tinan 2023. Partisipa iha serimónia ne'e maka Prezidente Repúblika, Prezidente Parlamentu Nasionál, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Vise-Ministru Interiór, Komandante Jerál PNTL sesante, Prezidente Tribunál Rekursu, inklui konvidadu sira seluk. Vise-Ministru Interiór António Armindo hateten, husi komandante sesante no komandante foun PNTL, ho vizaun no misaun oinsá seguransa, lei no orden, estabilidade, hodi asegura lala'ok kontinénsia sosiál no polítika nasionál tuir orden demokrátiku. Husi komandante PNTL sesante ba komandante PNTL foun. Ho vizaun, ho misaun hanesan oinsá garante seguransa, lei no orden, no estabilidade, hodi asegura lala'ok konvensionál sosiál, polítika nasionál tuir orden demokrátiku, hanesan estipula ona iha artigu 147 iha Konstituisaun RDTL. Iha fatin hanesan, Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu komandante no segundu komandante foun atu servisu ho fuan no fokus ba knaar ne'ebé Estadu entrega. Ohin, ita fó pose, ita testemuñu ba Komandante Jerál Henrique da Costa i segundu Komandante Jerál Pedro Belo. Ba Komandante Jerál i segundu Komandante Jerál, ha'u aprezenta ha'u-nia votus, votus ho fuan, ho laran, imi bele kaer imi-nia knaar ne'e, knaar ne'ebé todan Estadu entrega ba imi. Ho prinsípius, valór sira hanesan dixiplina, onra, devér, loroloron iha imi-nia kakutak, imi-nia fuan. Imi-nia kurríkulu profisionál, akadémiku, profisionál, imi-nia istória servisu públiku, ne'e hanesan promesa, garantia, imi hatene kaer instituisaun ida-ne'e ho valór aas tebetebes. Enkuantu Komandante Jerál foun, Komisáriu Jerál Henrique da Costa hato'o agradese ba governu ne'ebé fó ona konfiansa ba nia hodi lidera instituisaun PNTL durante tinan 3 nia laran. Uluk nanain, ha'u Komandante Jerál Henrique da Costa no segundu Komandante Jerál Pedro Belo hato'o ami-nia agradesimentu ba governu ne'ebé mak lidera husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru no Ministru Interiór, Jenerál Reformadu Taur Matan Ruak, ba konfiansa ne'ebé depozita mai ha'u no ha'u-nia segundu Komandante Jerál ba tinan 3 oin mai. Iha oportunidade ne'e, Xefe Estadu mós fó kondekorasaun ba Komandante Jerál PNTL sesante, Faustino da Costa, no segundu Komandante sesante, Mateus Fernandes. Ho kondekorasaun ne'e, Xefe Estadu konsidera sira halo servisu maka'as durante sira-nia mandatu, sira dedika an ba nasaun Timor-Leste, mezmu hasoru dezafiu barak, hanesan mosu pandemia COVID-19, krize polítika, inundasaun, maibé kontinua mantein situasaun. Reportajen Selfiana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.